Hmar chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Thlamur tarik ni 8, Nilaini, 2020. Hmar ṭawnga chanchinthar tiemtu Olivia F. Tusing. A hmasan chanchin tlangpui. Principal Churachandpur College a inthoka inhriettirna. Ui pakhat COVID-19 test a nih. CBSE class 9 a inthoka class 12 syllabus suktlawm. COVID-19 updates. SBI North East Headquarters khar. NSCN-IM mi le sa pali man. Damnaw phurna motor ambulance 20 le cheng vaibelsie 100 Tata and Sons in an pek. Tuhin chanchin kimchang lemin. Dr. Th. Siamkhum, Principal Churachandpur College in inhriettirna Thlamur ni 7-a a siem dungzuiin BA, BSc, second year le third year, third and fifth semester, 2020, 2021 academic session admission chu Thlamur ni 8, 2020, vawisun a inthok ṭan a ni ding thu a tarlang. Admission huna hin face mask le social distancing khau taka fepui ning a tih tiin inhriettirna hin a ziek lang. Thangmeiban Polem Leikai, Imphal-a insung khat COVID-19 positive vawng an ni ti hmusuok a ni le inzawmin an ui chu a khawmihai chun COVID laka inthok inkaisawngin lau leiin complaint siem a ni a. Veterinary Department hai kawla intlun a ni hnungin test dingin ui hi ṭhuoi a nih. Ui hi a puhai kir pha pek kir ning a ta, tuhin State Animal Welfare Board hai enkawlna hnuoia um a nih tiin Rengkai Daily in a ziek. HRD Minister Ramesh Pokhriyal Nishank chun Thlamur ni 7-a thusuok a siem dungzuiin Central Board of Secondary Education, CBSE syllabus chu COVID-19 leiin 2020, 2021 academic session-a pawl 9 a inthoka pawl 12 hai syllabus chu zaa 30-a suktlawm a ni thu a tarlang. India rama inchukna tienga mithiem ruolhaiin thurawn ṭha 5000 an pek khawmhai hmangin syllabus hi riruong a nih tiin HRD Minister hin a hril. CBSE Course Committee dang danghaiin syllabus thua thutawp an siem chu Curriculum Committee le Governing Body of the Board haiin an pawm pek ta leiin syllabus hi sukdanglam a nih tiin CBSE official thusuok chun a tarlang bawk. Darkar 24 liem ta sung, zani zan dar 7 chena khan, VRDL, RIMS le JNIMS a inthok COVID-19 a kai thar mi 40 an um. Annihai hi district hran hran, Churachandpur-a pakhat, Imphal East-a pakhat, Jiribam-a panga, Kakching-a pahni, Kangpokpi-a panga le Senapati-a 26 an nih. COVID care facilities haia sawn ning an ta, containment le contact tracing thaw nghal a nih. Darkar 24 liem ta sung vek khan, CCC Meitram a inthok 23, CCC Ukhrul a inthok pakhat, DH Isolation Ward Thoubal a inthok panga, COVID care facilities RIMS a inthok pakhat le JNIMS a inthok mi pasarihai chu COVID-19 RT-PCR test an negative leiin inthlasuok an lo ni ta. Tu chena Manipur-a COVID-19 invoi hmusuok ta po, 1430. An voi mek active case, 659. Damfel zat, 771. Recovery rate, 53.91% a nih tiin Dr. Khoirom Sasikumar Mangang, Additional Director and Spokesperson, Health Department, Manipur chun thu an suo. North East States dang dang a inthok, zani chawhnung dar 12 minute 40 chena COVID-19 ngirhmun ei hriet thei chinhai. Arunachal-a active case 176, damfel zat 92, thina tuok ta po pahni. Assam-a active case 4623, damfel zat 7882, thina tuok ta po 14. Meghalaya active case 44, damfel zat 43, thina tuok pakhat. Nagaland-a active case 393, damfel zat 243. Sikkim-a active case 47, damfel zat 65. Tripura active case 459, Damfel zat 2019, thina tuok pakhat. Zani chawhnung dar 5 chena Mizorama active case 58, damfel zat 139. India hmarsak State Bank of India Headquarters Office Guwahati-a thawk mi 30 zet COVID-19 hripui kai hmusuok an ni leiin SBI North East Headquarters hi khar hri phawt a nih tiin ei thulakna chun a hril. Kamrup Metropolitan Deputy Commissioner Pu Biswajit Pegu chun SBI office hi containment zone-in a puong a, COVID hripui indarsar pei dangna dingin office hi khar hri a nih tiin a hril. Bank thuneituhaiin SBI thawktuhai popo COVID hripui an invoi le invoi naw private hospital-a an enfie tir vawng a. Hi enfiena an nei hin mi 30 lai zetin COVID hripui hi an lo kai tah ti hmusuok a nih tiin ei thulakna chun a hril. Assam Rifles Dimapur-a umhai chun Thawṭanni khan NSCN-IM mi le sa pali an man. Mana umhai kuta inthawk hin tangka sumfai cheng 100,000 le chanve an man a. Hi baka hin ralthuom tam tak, US siem .22 pistol pakhat, AK-56 silai pakhat le a mu bawm pakhat, .22 silai pakhat le a mu bawm le CZ-99 ral hla kapna silai seihai man a nih. India rama sumdawngtu ropui le hmingthang sungkuo Tata and Sons hai chun corona dona hmang ding damnaw phurna ambulance 20, damnaw thukpekna ventilator 100 le ṭhangpuina sum cheng vaibelsie 100 Brihan Mumbai Municipal Corporation, BMC kuta an pek. Tata and Sons hai sum pek hi COVID hripui damdawi zawng suok tumna Immunology and Virus Infection Research Centre bawlna dinga hmang ding a na. Hi hmunpui hi India el baka khawvel pumpuia hming nei thei khawpa ṭhaa induong tum a nih tiin ei thulakna chun a hril. Awle, khanghai po kha tuta ṭuma chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu a nih. Ngaithlatuhai hun hmangin hawi ro.